Manatu o lea ua logo faatuituila lau alafai faafofoga i lenei taeao fou, auaunaga a lau EFKS TV o le televise a lou aiga, ia faapea foi lenei taeao i le tatou polokalame Talofa Samoa e pei ona masani ai. Ia ae mua ona faaleo le agaga faafetai tele i le tatou tofi o lenei taeao, le susuga i le faafeagaiga ia Enoka Aperamo, ia o le EFKS Papa Puleia, e tusa ai ma le tapenaga ia o le tatou tapuaiga taeao. Faafetai tele i lau susuga i le faafeagaiga Sauni, malo tapena, faafetai folafola, ia faapea foi talotaloga aua foi ia feau ma galuega a si o tatou atunuu i le alafai mai i le tapenaga o lenei taeao fou. Faafetai tele mo le tatou faigalotu. Ia alofagia e le Atua le valaauina ma le soifua faaaogaina i lau susuga i le faafeagaiga ia i lana Ekalesia ia ma lana talalelei. Maua pea le malosi laulelei i le tino faapea foi le soifua maloloina, ia tele agavaa ma oa pea i mafaufauga ia aua le tautuaina o le Ekalesia ma le tatou afioaga i Buleia. Ia faapea foi le tapuaiga a le susuga i le faletua ia ma le nofo a alo. Manuia feau ma galuega feagai ma lau susuga i le faafeagaiga ia ma le faletua ma le aiga i lenei aso. Ia faafetai foi le tapuaiga a le tatou Ekalesia i Papa Puleia, aoaotetele o le Ekalesia mai ona faauluulu ia seia oo foi i e ua aupito iti. Faatalofa atu i le tatou Ekalesia ma le tatou nuu ia i le tapuaiga o lenei taeao. Ia faatalofa i le loaloa ma le aoaotetele o le Ekalesia, faatalofa i tama o le Ekalesia ma outou faletua, ia faatalofa i susuga i faafeagaiga ma outou faletua, ia Ekalesia i Samoa nei ma atunuu e mamao. Faatalofa foi i le Faauluuluga o le aufaigaluega ia ma i latou uma o tautuaina ia le loaloa ma le tele o Ekalesia ia o lo o tautuaina le talalelei a le Alii i si o tatou atunuu i Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia faatalofa atu le tatou auaunaga o le EFKS TV, Televise a lou aiga, ia ma le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Faatalofa i le i ou sa ma faiga faale-Malo, faatalofa i le Ao o le Malo, le Sui Ao, ia ma oulua faletua, faatalofa atu. Faatalofa foi i le Tamaitai Palemia ma le Sui Palemia, faatalofa atu. Tatou le tatou Talofa Samoa. Ia faatalofa i le Kapeneta, susuga i Minisita ma Minisita Lagolago. Ia faatalofa ai loa i le aoaotetele o le Fonousu a le atunuu, lau Afioga i alii faipule o le Fono Faitulafono o le Palemene o Samoa. Faatalofa i le Fofoga o le Maota ma le Sui Fofoga Fetalai. Ia malo le alafai mai i lenei taeao. Manatu ua fetaui le faatalofa ia aua ua tapena foi le usu ai o le fonotaga a le Palemene ia i lenei taeao, aso 29 lenei o Aperila 2022. Faatalofa atu, malo le alafai mai. Faatalofa foi i le Faamasinoga, le ituvai o le Faamasinoga, lau Afioga i le Faamasino Sili, ia le nofo a Faamasino, ia faapea le maave eseese o le Matagaluega o Faamasinoga. Faatalofa atu foi i le Ofisa Sili o Pulega ma le Pulega ma le aufaigaluega atoa ma vaega eseese, ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Faatalofa foi i Ofisa Sili o Pulega o tatou nuu ma afioaga, alii ma faipule, ia faapea foi ia sopoloa i o tatou aiga, taitai o aiga, ia faapea foi ia faaloaloa i le taitai o Ekalesia. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Faatalofa i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, Matagaluega Tumaoti, ia faapea foi pisinisi. Malo lava le alafai, ia faatini foi lenei aso, Aso Faraile, faauma ai foi galuega o lenei vaiaso mo i latou e galulue mai le Aso Gafua ia e tau i le Aso Faraile, faaauau ai nisi mo le Aso Toonai. Faatalofa i nai o tatou tama matutua, le au ao sinasina, totonu o aiga o Mapuifagalele, ia faatalofa atu, malo le alafai ia te outou. Faasopo foi i tatou matua malolo penisione i le alafai mai i lenei taeao fou. Faatalofa tele atu le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia malo lava le soifua manuia, malo le alafai i lenei taeao fou. Faatalofa i le susuga i le Toeaina ma le faletua o le tatou pulega i feagai ma tatou faigalotu i lenei vaitau. Malo le tapuaiga lau Susuga i le Toeaina ma le Faletua, ia faapea foi le loaloa o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, i le tatou pulega, ia, feagai ma tatou faigalotu i lenei vaiaso. Malo lava le tapuai, a o le faiva o le susuga i le faafeagaiga, ia, aua le tatou faigalotu o lenei taeao fou. Ia, faatalofa foi i le nofo a Ekalesia i tatou nuu ma afioaga, ia, o i ai le tatou faigalotu i lenei vaiaso. Faatalofa i le so o se paaga a le tatou polokalame Talofa Samoa, Samoa nei ma atunuu e mamao. Ia, malo lava le soifua manuia. Ala maia, fanuga lelei, viia le alofa o le Atua, ia ua momoli mai foi lo outou soifua ma so matou ola, ia aulia mai lenei aso. Aso Faraile lenei, 29 o Aperila 2022, toe 5 minute ta le itula e 7 i nei i le tatou ofisa tutotonu i le Ekalesia i Tamaligi, ia o lo o toafilemu mea uma, lagilelei foi le ala mai lenei taeao, toafilemu foi le talafatai o Apia, ia faapea foi le usufai a si o tatou atunuu i lenei taeao. Faatalofa i le lagolago autu o le tatou polokalame, le kamupani o le Uncle Johnny, ia, o a ni mea o manaomia ai, fesoasoani ane le tatou atunuu ma paaga i le tatou polokalame ma le tatou EFKS TV i le tatou lagolago autu le tatou kamupani a Uncle Johnny. Faatalofa atu le alafai foi e tapena lenei aso i feau ma galuega ma faamanuia atu i le i ai galuega faaiu o lenei vaiaso. Faatalofa i le Faatalofa i le Ofisa o le Tau, tapenaina o le tala o le tau, ia, mo le silafia e si o tatou atunuu. E tuufaatasi le tala o le tau, e le i taunuu mai se tala lata mai o ni uiga louloua o le tau. Ae o lea ua taunuu mai ia le tala o le tau lava ia, ia mo lenei aso ma le faaiuga o lenei vaiaso. O le tala o le tau mo vaega o Samoa faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le afa o le lima i le taeao o le aso, Aso Faraile lenei 29 o Aperila 2022. O uiga o le tau, o aua savili feoloolo faasolo i le malolosi o le mataupolu po o savili mai sasae o lo o fitia ai pea Samoa ma e aafia ai le atunuu i ao ma timu i nisi o taimi. O le vaaiga mo Upolu i le aso, o le e auaoa i nisi o taimi, e auaoa i nisi o taimi ma timu e toulu vavasolo ai, e ono feoloolo le mamafa ae pupuu, ia faapea nai uila ma faititili. E faatautau savili i nisi o taimi. O le vaaiga mo Upolu i le aso Toonai, aso a taeao, o le a toulu vavasolo ai timu i le aoauli ma e ono malosi savili o le mataupolu. O le vaaiga lava mo Upolu mo le Aso Sa, o le a i ai nai timu. O le vaaiga mo le motu tele i Salafai, o le vaaiga mo Savaii mo le aso, e auaoa i nisi o taimi ma timu e toulu vavasolo ai, e ono feoloolo le mamafa ae pupuu faapea nai uila ma faititili e i ai, e faatautau i savili i nisi o taimi. Mo le Aso Toonai mo le motu tele i Salafai, o le a toulu vavasolo ai timu i le aoauli ma e ono malosi savili o le mataupolu. O le Aso Sa o le a i ai nai timu. Ia, o le tala lea o le tau, ia, mo le atu Samoa, ia, mo le aso, ia, o le aso a taeao, ia, ma le aso paia o le Alii i le Aso Sa. O le tala o le tau mo le gataifale faamauina i le 4:55 i le taeao nei, Aso Faraile 29 o Aperila 2022 seia aulia le vaeluaga o le po a nanei. Uiga o le tau mo le gataifale o au o savili, feoloolo le faasolo ina malosi o le mataupolu po o savili mai sasae o lo o aafia ai pea gataifale ma ogasami o le atunuu. Fautuaga mo ogasami o lo o faamalosia pea mo ogasami uma o le atunuu. Vaaiga le gataifale i le itu i matu mo le aso, e agi le savili o le mataupolu, savili mai sasae 25 i le 35 kilomita i le itula, e puaoa ma faatautau savili i taimi o timuga. O galu mauma e 2 i le 2.5 mita i le itula. Vaaiga a le gataifale i Saute mo le aso, e agi le savili o le tuaoloa, savili mai Saute i sasae agai le Mataupolu, savili mai sasae e 25 i le 35 kilomita i le itula, e puaoa ma faatautau savili i taimi o timuga. O galu mauma e 2 i le 2.5 mita le maualuluga. Tala lea o le gataifale ma le tala o le tau ua tuufaatasia foi e le Matagaluega o le Tau i Mulinuu ua tuuina mai mo le fofogaina o si o tatou atunuu. Faatalofa ma faafetai i le Ofisa o le Tau tapenaina o le tala o le tau, ia faapea foi le tuuina mai. Ia faatalofa foi ma faafetai i le tatou kamupani a le Moatoga lagolago mai i le tuufaatasia o le tala o le tau ma auina atu i taeao taitasi i le tatou polokalame lenei o le Talofa Samoa. Ae aoga tala o le tau e fua mai ai au feau ma galuega o lenei aso. Ia, po o fea lava o le a aga i ai, o le taulogologo lava i le tatou Talofa Samoa, ia tautuana lou saogalemu. A e saogalemu, ia manatu foi ua saogalemu ia le siosiomaga o lo o e i ai, ia po o mea o le siosiomaga o lo o e latalata ane i ai. A saogalemu oe pe saogalemu au, ia ua le gata i le saogalemu isi tagata lea ta te lata i ai, ia a o le siosiomaga atoa o laau ma taavale ma mea uma i ai i le tatou siosiomaga lena e te i ai, ia ua saogalemu foi latou, ia pe a faapea e tausi e tatou le saogalemu. Luga o le aualatele, ia, faifaimalie lou sa i lenei taeao agai mai faauma feau ma galuega. Ua i ai lava le saoasaoa faatapulaa i luga o tatou aualatele. Ia fai fuafua lau tauave faaeteete lau sa. Manatu ane i le vaega lena i totonu o lau taavale, ia po o tauave foi sau uta, ia mafaufau ane. A faapea foi o lea ua tapena e le i oso i le taavale, ia toe silasila ane i le taavale, po o siaki le suauu ma siaki le vai ma mea faapena, ia ne i te i ua faatuai lau malaga i luga o le aualatele, aafia lou sa, ia po o vaivai foi se pau o le taavale, ne i te i ua poloka lou malaga mai luga o le aualatele. Nai vaega faapena. Silasila ane le mamalu o le atunuu e faasoa le tatou auala, tafatafaala, ia se i silasila ane. E le gata i nai fanau, ia faapea foi le aumatutua, o i latou i feau masani o le taeao, faatauga o le taeao, ia o le tagata foi la e fai lana faamalositino e uia ai le tafaala, ia silasila ane i tatou avetaavale i le mamalu o le tatou atunuu o lo o tatou tau faasoa faatasi le aualatele. E i ai foi nai galuega ua tapena aemaise lava le auvaega lea e moavao e faamamaina tafatafaala ia po o lou lumafale foi, ia se i silasila ane i nai vaega ia, ia i te i ua aafia lou te i ua aafia le taavale lea i luga o le aualatele i lau moagavao, fiti ifo se maa ae aafia ai le taavale, ia ona le lelei foi lea o le faaiuga o lenei vaiaso ma vaega faapena, nai tamai mea laiti na e sekiseki ai lava le Aso Faraile, ae a faaama loa i ai le vaai, ia e avea ma faalavelave mamafatu o lenei aso, faalavelavea ai foi le aga atu i le faaiuga o lenei vaiaso. O lo o i ai pea tatou i le tatou Koviti, o le laasaga 2 o lo o i ai tatou. Ia o lea tatou te faatalitali pei lava o le vaiaso fou e uma ai le 2 vaiaso foi lea. Ia a o le aso 8 o Me, ia o lea e tini ai le poloaiga lea na faaleo mai ma aloaia e Le Ao o le Malo o le tatou foi lea le state of emergency mo le tatou atunuu atoa. Ia a o pei lava o le aso 2 foi o le vaiaso fou, ia e mafai ai ona maua foi nisi fuafuaga a le Malo i le tulaga o le tatou sa ma vaega faapena. A o le 6 i le 8 i le po, ia, mo faleoloa ma tatou faatauga, ia, o le 8 i le 10, ia ua tatou agai uma i tatou aiga. Aso Gafua i le Aso Toonai, ia faapea foi le Aso Sa i tatou faigalotu, ia a o faleoloa ia faatoa tatala i le 12 e tau i le 8 i le po. Tatou gasolo ai foi lea i tatou aiga i le 2 itula se i ta le 10 i le po o le Aso Sa, tapena ai foi le Aso Gafua. Nai vaega ia mo le taulogona o le tatou polokalame, i le tatou sa o lo o i ai. Koviti lava ia, ia ua tatou masani, fai lau talifofoga, po o fea e te i ai, 200 lau sala pe a maua oe e le leoleo e leai sou talifofoga, ia ae ua tatau ona masani tatou e tauave le talifofoga ia ma fai pea le talifofoga i taimi uma, po o fea e te agai i ai. O le vailaau mo ou aao, tafe ia ou aao, ia faapea le tausiga o le va i nofoaga faitele. Tatau ona mafaufau loloto tatou i le tausiga o le va i le nofoaga faitele ina ia faaitiitia, o le faaitiitia le aafiaga o le tatou Koviti, tatou mafaufau i le aumatutua ia faapea nai fanau iti e ono aafia gofie i latou i le faamai, faapea foi i latou e i ai ia gasegase tumau, o le mai suka, o le mai sela, mai fatu, gasegase ia ua taatele i si o tatou atunuu, ia o le auvaega lea e faigata pe a aafia i le faamai. A faapea e i ai se isi i lou fale, ia o lona uiga e tatau ona faaeteete, ne i te i ua pisia le aumatutua ma le auvaega ia i tatou aiga, ia ona oo lea i le tulaga ogaoga i le tatou faamai, ae tatou faaeteete pea aua le faaitiitia o le tatou faamai i lenei vaitau. Ia, o le faatalofa i le Matagaluega o Leoleo, o le Falepuipui ma le Ola Toefuataina, ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, malo lava le alafai mai i lenei taeao fou, malo mo galuega faaauau ia e tusa ai ma le tatou Koviti. Faatalofa atu Komesina, Sui Komesina, Faauluuluga o Vaega Eseese, ia malo lava le galulue i lenei vaitau, tau vaaiga o si o tatou atunuu i le tatou Koviti. Ia faapea foi ia le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina, faatalofa atu Faauluuluga o le Matagaluega, faapea foi le Pulega ma le aufaigaluega atoa, e mai lava i Faauluuluga seia oo faasopoloa le aufaigaluega. Ia faatalofa atu le tatou polokalame mo outou, malo lava le galulue. Faatalofa foi i Matagaluega o lo o lagolago mo le tatou Koviti, ia faatalofa foi mo le Komiti a le NEOC, lau Afioga i le Taitaifono ia ma le Failautusi ma le Laulau-a-Fono, Komiti o le Faalavelave Faafuasei. Faatalofa atu foi le tatou Talofa Samoa mo outou. Malo lava mo galuega e tautua ai le tatou atunuu, ia a o feagai tatou ma le faigata o le faamai. Manatu o le aso lenei o le tatou alofaaga femolitai, manatu o le a fai sina tatou malologa puupuu, ma foi mai loa le tatou malologa ia faagasolo loa tatou alofaaga ia o lenei aso e pei ona fuafua ai le tatou polokalame o le Talofa Samoa. O le tatou malologa po o se faafiafiaga, toe foi mai faaauau le tatou polokalame. Media. le ole lea. Leitio foi a aami mamao oe Vaipouli. Ia se i patipati mai a o faatino mai e Vaipouli nisi o tautua faaleaganuu i gasesega o taumafa eseese a o lo o faatino mai e ala i le latou sasa. Ia, na ua oo i le tasaina o le afa. Ia se i patipati mai a o alo pea ia tama ma teine o le Toafa mai Vaipouli. Ia toe taliu mai le tatou polokalame nai faafiafiaga faaumiumi na e faanofo malie ai foi le alafai mai lenei taeao. Ia ua talafeuga foi ma le taunuu mai o le afioga ia Segi Pale. Ia pei ona i ai ia i Aso Faraile taitasi ia le tatou polokalame. Segi, ia sau faatalofa puupuu alu ai loa talofaaga o lea ua leva ona faatalitali mai. Sao. Ia, faatalofa atu Samoa i lenei taeao i le alafai mai i fanuga lelei. Ia, e momoli atu foi o ma alofaaga i le mamalu o le tatou atunuu so o se tafa lava o Samoa, ia faapena foi i atunuu e mamao maua mai lenei faasalalauga. Ia faamalulu atu foi ona ua fai lava sina faaletonu laitiiti o ma masini, mea lea ua fai ai sina tuai atu o le tatou polokalame faatalofa i lenei taeao. Ia se tala puupuu lea, leaga o maua e o lava i le taimi, e taufefe lava i le taimi i te i ua tutuli maua. E le fai mai le paaga lea. O lea na auala po mai tatala le ta polokalame a o lea faatoa e sau. Ne i te i ua e faapea o lea faatoa amata le tatou polokalame a ua leva ona ou amata le tatou polokalame. Ia, e le afaina. Afaina. Naia, o le nai alofaaga lea e pei ona fai atu e sau loa alu loa tatou alofaaga. A, lea la ma faasoasoa atu ma le tama ia Segi ia tatou alofaaga i lenei taeao. O Ulalei Tavita Tuigamala mafuta mai le tatou polokalame ia ma faatalofa mai. Faafetai le a foi, faafetai le saunia lelei o le faigalotu i lenei taeao e ala mai i le susuga i le faafeagaiga ia Aperamo. Faafetai ia Ulalei mafuta mai le tatou polokalame, ia faapea foi alofaaga mo le tatou tofi. Alofa mai le tama ia Iosia Evile, susuga i le Toeaina malolo penisione o lo o mafuta mai le tatou polokalame. Faatalofa mai foi Tipeni Maua, faatalofa atu i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia momoli atu o matou alofaaga i nai o matou aiga uma i Samoa, ia o lo o manuia matou uma i Katikati i Niu Sila. Ia faamanuia mai foi le polokalame o lenei taeao. Ia Tapeni, Tipeni, Tipeni and team, Tipeni Maua ia ma le vaega i Takitaki i Niu Sila, ia o lo o alofa mai i nai o latou aiga uma lava i Samoa nei. Ou te lagona na e silafia e tau le faamaotiina ia nai vaega ia. A o le Ulalei Tavita lea ua toe faamalo mai aufaipese pei ona i ai pesepesega o lenei taeao, ia faapea foi ia le alofaaga manaia toniga lea e faafetai mai Ulalei i toniga a aufaipese. O Naito Schuster mafuta mai i le tatou polokalame, Fei Stojkovic mafuta mai foi i le tatou polokalame, malo lava mafuta mai i lenei taeao. O Sina Papa Aitofi, Vau Filipo, Resina Toelupe, alofa mai i le tatou polokalame. Ia, Iokapeta Vaigafa, talofa atu mafuta mai lau Afioga i le Faletua, malo lava mafuta i le tatou polokalame. Itisone Fereti Iosefa, ia veepia le Atua i mea uma tatou te fai. Ia, faafetai i lau susuga i le Tofi mo le upu folafola i lenei taeao. Maauga Tupe, mafuta mai i le tatou polokalame. Davie Miller, faapena foi. Paepae Taalili 36, mafuta mai foi i le tatou polokalame. Loretta Salulomiga Mania, Mania, ia mafuta mai foi i le tatou polokalame. Malo lava mafuta mai. Savanda Tavita, ia matagofie le upu folafola o lenei taeao. God bless. Tootoo Vaolena, ia po Vaolena Tuia Iosefa, ia o lo o mafuta mai foi i le tatou polokalame i lenei taeao. Segi pe i se alofaaga o i ina i lau pito. Faafetai. E faatalofa atu i le vaega lea o le faamama toto i Motootua. Ia, o le agaga lava ia o le polokalame o le faatalofa. Ia, e faatalofa atu ai i lenei taeao fou, malo le alafai mai. Ia, lea foi ua feagai ma feau ma galuega o lenei foi aso. Ia, faamoemoe i le Atua mea uma. Ia, malo le galulue, ia, o ngā foi lava e faalogologo atu foi lava ma le totoa, ia, o ngā lava e tumau pea ia tatou faamai numera na sau ai. O i la e iloa ai ia le a foi le i le tulaga o lo o i ai ia le faamama toto. Lona uiga o le malosi o fomai la e e la e latou te vaaia. Ia ae le gata i ina, o le toaga foi o nai fomai e treat ia tagata mamai e ala i latou o tulaga feaga lea o vailaau, o siakiina o tagata ma mea uma. Ia, le mamalu o le atunuu, ia faamalo atu galulue, ia faatasi foi le Atua i feau ma galuega o lenei aso, ia faatalofa atu foi i galuega faavaitaimi. I le auuso lea i fafo. Le auuso lea i fafo, ioe, o tuafafine, o ai lava o la e, ia faamalo le galulue, aua o outou le isi pou tutoa lea o le malosi o Samoa. Aua o lea e sau ai le seleni, ia lea lava ou te faalogologo atu lava foi i faasalalauga a le tatou Malo, e ui lava o lea na tatou feagai ma Koviti, a o le tele o le alofa tunoa lea e sau mai fafo, le sau o le seleni, ia o lea e aoga, e aoga latou latou seleni e aualofa mai ai foi i latou aiga, molimoli mai, ia o lea e tuputupu ai i luga ia le tamaoaiga o si o tatou atunuu. Ia pei e pau lena o se faatalofa o lea ua i i i lenei taimi. Tai, o ula le ituaiga mala lea ua toe mafuta mai le tatou polokalame. O ananafi segi faaiu lava le polokalame. Ia ae sau ia alofaaga o le susuga ia Ulalei i mo le tatou Ekalesia i Tafua. Ia ua e sau loa ananafi ae maea polokalame manatu foi o i inei e faaleo ai o lo o alofa mai ia le susuga ia Ulalei Tavea Tuigamala ia mo le tatou Ekalesia i Tafua i le motu tele i Salafai. Ia lea foi ua toe mafuta mai le tatou polokalame, faatalofa mai le tatou polokalame, ia ma taulogologo mai lenei vaitau, le taua o le auaunaga ua fesootai ai le tele o tagata, e le gata i Samoa nei, ia faapea foi atunuu e mamao. O Sue Tam, mafuta mai le tatou polokalame, o Alofa Faavae, o lo o matamata mai Amerika Samoa, manuia le polokalame, lua vaa seelua, manuia foi le faaiuga o lenei vaiaso. O Emma Ala Nuuese, ia manuia le polokalame o lenei aso, alofa atu mo lua susuga, alofa atu i nai o matou aiga pele i Samoa, ia faapea foi ia oi o lo o alofa mai Hastings i Niu Sila. O lo o alofa mai aiga o Emma, Emma Ala Nuuese, Ala i Nuuese, ia o lo o mafuta le tatou polokalame mo le alofaaga o lo o alofa mai foi i nai aiga i le Faalili, ia faapena foi o lo o mafuta mai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia malo lava le mafuta mai lenei polokalame nei alofaaga Sengi lea ua i i. Faatalofa atu i matua ma fanau, la ua tapena meaaoga a tamaiti. E le faapea feagana o faatalofa atu faapea o la ua tapena e o e momoli. Leai, o la e tapena i fale ma maota. O i ina le, ae ese foi le manaia. Ese foi le manaia o la lea vaega. Ua sao ai lava le upu feaga le, o le faiaoga muamua lava le matua. E i ai lau uo na faiaoga, fai mai ua ese lava lana vaai i meaaoga a tamaiti. Tamaiti sa vaivai, ae pei ua alu ifo i luga ia le, ia le aoaoina o le tamaitiiti. Lona uiga la a, ia te au lava ia, a ou fita la i ai, pei e taua atu la ia le, e sao lava le upu lea, o matua faiaoga muamua ia. Lona uiga e usitai lava tamaiti i o latou matua, ae le usitai nai faiaoga. Ia ae faatalofa atu ai foi i matua i lenei taeao. Ia, o le manaia le tou galuega, lea tatou te vaai nei i vaitaimi o le Koviti, ia o oe faamalosiau i lou alo. Taumafai na fai meaaoga a tamaiti ma tapenapena. Ia aua a na lava e kiliva atu lava meaaoga a tamaiti e ala lava i luga o auala televave ma a. Lea foi lava e mafai foi lava ona o ia matua i faiaoga e aumai latou polokalame ma mea uma faapena, ia ma toe faafoi. Pei o tulaga la lena e aua lava ne i poloka ia le mea lea o le taumafai e aoao pea tatou fanau, ia aua o le lumanai lea o tatou aiga. Ia o le faatalofa atu lena i lenei taeao, ia aemaise la aso fanau. Matou te faatalofa atu ia i latou o lo o aulia lenei aso soifua, ia faamanuia le Atua, ia faateleina nisi aso, i le tamaoaiga foi, ia faapena foi, o feau ma galuega o e feagai ai, ia viia le Alii, pio ane i lou potu, toatuli laitiiti, fai sina au tatalo faafetai i le Atua ona ua e aulia lenei aso. O aso a nei, ia pei o aso taua na, le tele o tausaga a tatou nofo ma mafaufau i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia matua te le iloa e au ia faamatala le alofa ma le agalelei o le Atua, ae ia tautuana lava, ia o le tatalo faafetai lava le mea taulia. o le faafoi lava o le viiga ma le faafetai i le Atua, ia ua e aulia foi lenei aso soifua o lou le olaga ma nei ua e aulia mai nei aso e tele. Ia viia le Alii. Ia o alofaaga foi na a le tatou polokalame ia oe lea ua aulia lenei aso, ua fai ma ou aso fanau. O le aso ananafi na atoa na faamanatu ai le aso soifua o le susuga ia Paulo Sepuloni. Lea e tatou te galulue ai nei. Oh, Ia, le susuga i le faifeau. Susuga i le faifeau. Tonu sa fai se pati o le aso soifua o le susuga i le faifeau anapo. Ia, ae a. Atonu ia e faamanuia i le tatou polokalame ia le aso soifua o le susuga i le faifeau, se tasi o tatou aiga faigaluega, ia alofagia e le Atua ia le aso soifua, e ui lava ua pasi, ae ou te lagona e lea e le i mamao tele. Ioe, e le i mamao tele, lea e latalata. Saga faamanuia le Atua i le soifua valaauina, faapea foi le ola tului ma le malosi maloloina, ia, aua ia tiute ma feau ua valaau ai. Manuia tele le aso soifua. O na ama lelei ma le faga o lo o alofa mai i le tatou polokalame o Manu Muipu, ia faatalofa mai i le tatou EFKS TV. Naito Schuster, ia faatalofa mai i le tatou polokalame i lenei taeao, ia ma le o lo o alofa mai foi i si o tatou atunuu o Samoa. God bless. Faamanuia mai. O Leia Tipamaa, o lo o faatalofa mai i le tatou polokalame ma faamanuia mai le Aso Faraile ia ma le faaiuga o lenei vaiaso ia i feau ma galuega feagai ma si o tatou atunuu. Faafetai tele, faafetai tele mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taeao. O Avei Seu, lea ua mafuta mai i le tatou polokalame, talofa malo le soifua manuia, malo le folau, malo onosai i tiute ma faiva, malo le alausu. Faafetai mo le tautua i lenei vaiaso, malo foi le fai o faiva, matamata atu ma faalogologo atu i Nuuuli, Amerika Samoa. Manuia faiva o lenei aso, alofa tele atu i le polokalame aemaise si o tatou atunuu Samoa. Ia o lo o alofa mai Aveiseu, mafuta mai Nuuuli i Tutuila. Faatalofa atu sole pei lava galo ona faatalofa ia Tutuila ma Manua anei. Ia i le afaina faatalofa atu paaga i Tutuila ma Manua. Ia e tusa ona o motu tu ese, lea foi la na faatalofa ia Manono ma Apolima. Ia, a foi leaga. Ia e pei foi lava ua ala ona faatelevave le ta, a, ona o le tuliga o le ta taimi, a, ana le faaletonu ta masini i le amataga, a, semeamanu e paleni lelei, ia ae le afaina. A, leai, le o la lava e faafofoga mai lava ia tatou, taua foi i alofaaga, ia aemaise le, a, le mamalu o le atunuu. Ia ae afai e le i oo atu se faatalofa, ia lea ua faaleo atu e le susuga i le Alii Pule le ma faatalofa i lenei taeao, po o fea lava so se tafa o le lalolagi o faafofoga mai ai, ia o lea lava e alu atu lava le faatalofa i lenei taeao. O le segi o le te lagona o le faatalofa ua fetaui ma alagatatau o le faatalofa i le Fono Faitulafono. Aua lea ua suia nei le Fono. Ia, faatalofa la i le Afioga i le Fofoga Fetalai ma lona Sui. Ia, faatalofa ai loa i le Tamaitai Palemia, Sui Palemia, ia ma le ma sui o le Kapeneta, susuga i Minisita, Minisita Lagolago. Ia faapea foi le loaloa o le Afioga i sui usufono o le Palemene o le Malo o Samoa, ia, ma le Itu Agai. Faatalofa atu i lau Afioga i le Taitai, ia faapea foi ia le sui usufono o le Itu e Agaia le Malo o Samoa. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Ia malo lava le alafai i lenei taeao fou, manatu ua tapena, ia aua foi le faamoemoe pei ona i ai ia le tatou le usuia ai o le tatou Palemene i lenei taeao. Ia ae e le o na o sui usufono lava o le Palemene ia ma nai vaega aloaia la ua faataga i ai le fono, e faataga, ia a o le isi vaega e oo lava i le media ia ua faasa ona o le Koviti. Ia, ia. Ia ae manuia tele le usu ai o le fono a le atunuu i lenei taeao, faamanuiaga a le tatou polokalame i lau Afioga i le Fofoga o le Maota, ia faapea foi ia le faatautaiga o le tatou fono. Ia aua o le fono lea segi e tapuai uma e tagata. Oh. Ia a faafefea? e oo lava i le aufaigaluega, o le aumatutua. A o le isi mea manaia, foi lele ua talanoa uma tagata, e oo lava i tamaiti ua talanoa i mea ia o mataupu ia, aua e tau ia faapea a e oo loa i fono la o mea polokiki. Ia, ia, ae. Ua talanoa, e oo lava i tamaiti ua talanoa ia i mea ia. Ia, e sao lelei lava, e sao lelei lava le saunoaga. Ia aua foi a tatou mafaufau lelei lava, ia aua o le upu lava ia o le manuia e sau i luga. Ia ma toega le faalogologo latou. E aoga, ia te au lava ia, e aoga le polokiki i le taimi lenei ia latou. Ia, o la ua amata ona tapenapena tamaiti, ma faalogologo tamaiti. Po o le, pe i ai se suiga, po o le a se mea e oo i ai le polokiki lea. Aua o la latou nofo ma tapue ma matau, o i ina loa o le a fai loa ma taiala ia latou, matua sese lava le polokiki lea i i, ae faaaoga lea i i, o le manuia lea ma le. Lona uiga o lau saunoaga e faaaoga le polokiki lelei. Ia, a foi la Aua le faia le polokiki le lelei. Ioe, a foi la lena pei o le uiga lena o le tala, o lea ua e aoga ia latou e matau ai loa mea lelei ae tuu mea leaga. Aua afai latou te avea ia le mea leaga, ia lona uiga o le tulaga la lena e oo i ai, e oo mai lava le faavavau na o le leaga lava. Ia ae a latou tuu la le leaga ae toe liliu ifo toe fai le mea lelei, aua e i ai foi le taimi e leaga ai le mea lelei. E le faapea foi e tumau e, pei o tulaga la na faapena vaega le ia te au lava ia ma lau foi faalogologo ma lau vaai i ai vaega le, tau lava la ona tapena lelei loa le tamaitiiti aoga, aemaise lava ia le vaega lea ua i luga o le Iunivesite, lea ua latou tapena ma o latou vaai, e aoga tele mo latou i latou suesuega foi, ia aemaise aoaoga. Manaia. O le o faatalofa atu ia Savea Price Onalole, mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia faatalofa mai foi, faamanuia mai lenei aso i feau ma galuega, ia faapena foi Savea. Alofa atu foi lau talofa Samoa, ia ma faamanuia atu feau o lenei aso. Faamavaega saofai, ia ua faamanuia mai foi galuega o lenei aso i le polokalame ma le tatou atunuu. Faatalofa atu foi faamavaega, ia faamanuiina atu foi lenei aso i le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei taeao. O le o leai se tala lata mai o le tatou Koviti, ona o lea ua pei ua tai vaiaso faatoa sau le tala lata mai o le Koviti. Ia, o le ia, ae leai se tala lata mai o le feagai ma i tatou i lenei nei taeao. Ia, na o vaega lava na mo le silafia o lau talifofoga. Ia, Tausi lelei le va pe a agai i nofoaga faitele, ia, ma le vailaau e tatafi ai aao, ia pe fafano foi lima i taimi uma lava. Ia. Na fai le fesili i le Aso Gafua Seni. Po o le a le mea pito i, o le a le faamatalaga faa-Samoa o le mea, po o le a le mea e pito sili ona mafai ona pepesi ai le faamai i le siama i le isi tagata. Mea o le siosiomaga. Tusa la o mea ia lea na, lea na taua o le au o le faitotoa. Au o le faitotoa o le taavale, o le ave o le taavale, o le telefoni. O le telefoni, tusa o le tama foi lele leaga o lea e lote soo lava i lima. Ia o le a sou silafia? O le a se mea e te lagona e e vave pepesi ai le faamai ma faigofie ona maua ai e le isi tagata le siama? Ia, o talitonu lava o le tulaga lena. Ia ma toega foi o taavale laupasese, ka omai i ina le ata lena. Ia, e oso le isi pasese, tago le faitotoa, tala oso i totonu. A sau i fafo, toe tala oso i fafo. Ia oso le isi pasese. A lea e le o iloa, e le o iloa lava po o mai. Ae afai lava o ta ita lea ta te faamoemoe o la ta sau i le taulaga, ua e oo foi i luga o pasi, e alu atu le isi, ia ae sau le isi, ia e te saofai, tuu atu lou lima faapea i luma o le nofoa la i luma, o mea uma. O Na taua foi le pasi i le aso i le vaiaso lea. Ia. Na taua foi le pasi. O le au foi lele le e te pipii e te oso i luga. Ia, na taua foi le tama lena i le... Ia. Foi pei o tulaga uma lava, o vaega uma lava la na e tatau la ona puipui. O le puipuiga la, o ka ita lava, o ka ita e faia ia le puipuiga. A faapea lava ta te iloa o ka ita lea e malaga i le pasi, ia e tatau lava ona i ai si tamai fagu a lea ua, vaega lea, ia, na ona oso lava i luga o le pasi ua matua lea na lotea ia le au, ia faapasi, ia mili, ia fufulu. E faapena lava vaega lea, pe a faapea vaega lea tatou te tausi. Ia aua o le mea lea ua i ai nei, sorry, ua tau magai leoleo, ua tau magai fomai, i faasalalauga ma mea uma. Sole ae pei lava e faatalale lava, sole, aemaise lava le tupulaga, talanoa pea i le tupulaga. Ia e fai taaloga, faatasiga, feoai e leai ni mask. Ia afai o la e faafogafoga mai le matou nuu, o le tele lea na ou sau ou fai i ai. Sole, fai tou mask. Fea le tou nuu? I Moamoa. Oi, o Moamoa. Ioe. Ne i te i ua faapea e silasila mai le tou alaalafaga i Savaii faapea o latou. E faapena foi Savaii. Oi. Ioe, lea faatoa ou sau ai nei ananafi. Mai Savaii i si o matou nuu, sole, toafilemu le matou nuu, sole. Leai ma, ona o le mamalu. Ese le manaia vaega nei. Ia, ua leai ni faatasiga vaega le faapea toatele. Pei o mea masani ai tamaiti. E te le vaai ni tamaiti o feoai. Ia, a o tagata matutua foi, e feoai mai lava la e fai latou mask, e oo i latou feau ma galuega. Ia, la ta te vaai, ia o ananafi ou te pasi mai po ua tea ea ia le 7 po o le i le taeao, ia la e fai le galuega ai foi e tau i le lea o si o matou nuu, la e faamama le loto o le aoga. O ka tilotilo atu i ai i vaega nei i nai toeaiina foi ma tai o la e la, sorry, e la e fai lava latou mask. Ioe, talifofoga ma mea uma. Pei la o tulaga na, e puipui lava tatou tatou. E le faapea vaega le, o le a tatou faatalale ma faamoemoe le isi i le isi. Ia afai nei la ou te faamoemoe atu nei la ia oe a na e te mai oti atu ai foi ma au ia, ia ou alu atu foi au ia faasolo. Ae a tuu lava vaega le puipui lava e le tagata ia ia. Ae aua e te faamoemoe i le isi tagata ma. E i ai le isi, e i ai le isi mea na tau mai e le paaga i le aso lena. Le isi foi auala e ese mai le mea lea o le au o le faitotoa, o le telefoni, mea faapena, au o le taavale. O le faaaoga e le isi o le mask, e te iloa e mafai ona faaaoga e se isi se mask lea, le talifofoga a le isi tagata. Ou te le i vaai i ai. Oi, e te le i vaai i ai. Ae ua ou faalogo i ai pei la na e saunoa. Ou te talitonu lava, e pei e sao foi na, ia se faataitaiga la ia te au ia. A alu atu nei le taavale, o au ma lou atalii, ua fia ula lau sikaleki. Sana, moe mai alu aumai se ta sikaleki. Ae fai mai le tamaitiiti, e leai lau mask. Ia, lea tago, pefu. Ia, pe o tulaga na, o tulaga la na, ae sao lelei. E sao lelei ia le, ia la foi le fautuaga na e aumai. Ia lea foi la ua ta fautua atu, tama, tina, uso, o ai lava, taofi, taofi. Tusa. Aua e le, ioe, aua e le iloa pe, e le o mai le tamaitiiti, a o lea o le a mai i le mea lea ua e avatua, ona o le naunau lea e fia maua le tama lea e manao i ai. Tusa pe tagata o le aiga, aua le, aua le ave faaaoga e le isi le talifofoga a le isi. Ioe. O la e taugofie tai $1, ia, e sue, e sue gata la le mask, ae sue gofie ia le tapaa. E Manaia, manaia o Sautavui, Sautavui le mafuta mai le tatou polokalame faatalofa mai ia taua o lo o tatou polokalame, ia faatalofa mai foi i nai ona aiga i Savaii, ia ma ona aiga i Upolu, aemaise Tutuila Amerika Samoa. O alofaaga e aumai Alaska, o Sautavui. O Sautavui o lo o alofa mai i ona aiga uma lava i i Upolu, o Savaii, ia faapea foi Tutuila. Ia alofa tele atu foi le tatou Talofa Samoa, sau mo le mafuta mai le tatou polokalame, ia faapea ia alofaaga ua aumai mamao i Alaska. Mamao ia mea lea mai, ia manuia foi le aumau ai na atunuu, sailiga manuia. Fai i lagi Perez, ia faatalofa mai le tatou polokalame i lenei vaitau. O le fesili mai le paaga lea Sengi po o a mai le Hanas. Oh. Po o a mai le Hanas Limited. Ia, faafetai, faafetai. Maga i lona uiga le Ioe. E tau vaai mai lava tagata i le tatou faleoloa. Ia, a foi. O le taimi nei, a, faatalofa atu ai foi i le uso. Ioe, faamalo faafetai. O lea lava ou te iloa o isi ia tu malosi i le kamupani. A, na le amataga mai lava o le kamupani, o latou lea na malosi mai le latou lagolago i le kamupani. A, ia, a na o le taimi nei, a, o la e manuia le kamupani, la e alu lava, la e faataunuu lava tatou online na e fai ai tatou faatau ma, a, la e oo mai lava i le taimi nei. A o le lave la, leaga o lea ua feagai tatou ma le Koviti, a, ia ua Koviti atu ai ma container, a ua seasea i le taimi nei, ua seasea taunuu mai ni container. Ia container ia e taunuu mai nei i le aso 6, a, e taunuu mai container na i le aso 6, a o le aso 8 ia nei, e le o lava ai la se faatauga faagale mo le aso Sa o Tina, ma se tapenapenaga o le foi o le aso Sa o Tina, leaga foi leaga lea ua vaapiapi ia le, a, ia le faamoemoe. Sa faamoemoe e taunuu mai le masina lea na tea atu nei. Ia ae te i ua toe logo mai la e ai foi e kamupani vaa, a, ona o toe fetuunaiga o a foi femalagaaiga a vaa. A o le taimi la lenei tatou kamupani, la e manuia faafetai. Na lava i luga o le Facebook, a e manao lava i ai, ia oso mai luga o le Facebook ma fai mai ai lau faatau o mea uma e te manao ai. Lea lava e maua i le taimi. A o le tulaga ia, e i ai se taimi tatou toe feiloai i luga, ia se i tilotilo foi ma vaai, ona o lenei vaitaimi o le Koviti, pei o tulaga na o lea e tau faagesegese ai le alu a le kamupani i taimi nei. Tai, manaia. Ia, atonu ua malamalama le fesili. Faatalofa i auaunaga eseese a Ekalesia o lo o tautua ai nai o tatou tagata, tautua ai si o tatou atunuu, po o le a lava le auaunaga, ia po o le a foi le Ekalesia, ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i le alafai foi e tapena lenei aso i feau ma galuega. O le ou te ua talanoa i faamoemoe, a, ia, a o alofaaga o le tatou polokalame i le faamoemoe o le EFKS i Fusi, Safotulafai. Oi, e. Ia mo le latou O tofi, sigafeagaiga. o sigafeagaiga i le aso. E. Ia ofo alofa atu foi le tatou Talofa Samoa, ia i lau susuga i le le o lo o tu i le foe, vaaiga o le tatou Ekalesia, ia faapea foi ia le Ekalesia i lona aoaotetele, ia le aufaigaluega, ia faapea foi ia afioga i tiakono ma le loaloa o le Ekalesia, ia e tusa ai o le faamoemoe o lenei aso. Ia alofa ai foi alofaaga i le susuga i le faafeagaiga faaolioli, le susuga ia Silipa Silipa ma le faletua ma le nofo alo, ia aua le valaauina, tusa ai ma le Ekalesia ma le tatou afioaga, ia o lo o faataunuuina le faamoemoe i le aso. Manuia le faamoemoe taua. O le faatalofa ai lea mo auaunaga a le tatou Ekalesia e pei ona silafia, o le atinae, o le Aoga Tusi Paia, ia, o le fale mataaga, ia faapea foi le tatou fale o le Omitusi, ia, o le Fogafale Ono, o lo o o lo o i ai, ia faapea foi le auaunaga a le tatou TV. Ia, e pei ona i ai afe mai, o le 24414 mo le Fogafale Ono, valaau ane i ai, ia, mo ni vaega e manaomia ai le auaunaga, o lo o i ai avanoa, tele avanoa i le tatou fale Fogafale Ono, ia, aua le faalauteleina o lau atinae o lo o i ai, ia, ma nisi vaega e fia malamalama ai, valaau ane le 24414, fesili mo le Afioga ia Galuvao, ia po o le susuga i le faifeau ia Tuala. Ia, o le tatou TV valaau mai i le 281, 281, sorry, galo ia au le numera le TV le uso. Fea, a tatou? I. Ia, ua TV lua. Afe mai, afe gofie ai le tatou TV. Ia, e pei ona silafia o le 282, sole, fai atu la matuai misi ia. aua le popole, ia e manatua pea ua lusi atu lava le numera o le telefoni i lou mafaufau lea. A lea foi e lusi atu ai ma. Ia, ka o lusi, ka o lusi ai ia faapea le faaiuga o le polokalame. Ia faapea foi le tatou fale lomi tusi, ia afe ane o le auaunaga a le susuga i le faifeau ia Luke Aukuso Lee ma le aufaigaluega i ni vaega e moomia ai i tatou fale lomi tusi. Ia faapea foi ia le faatalofa i le laulau o le Fonotele, lau Afioga i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma lou faletua. Ia faatalofa foi i le susuga i le Failautusi Aoao o le Ekalesia ma lou faletua, ma le susuga i le Teutupe ma lou faletua. Ia malo foi le alafai mai i lenei taeao fou, manatu lava ua manuia le ala mai. Ia malo le soifua manuia. Faatalofa foi i le laulau a tama o le Ekalesia, ia ma outou faletua, lau Afioga i le Taitaifono ma le faletua, Failautusi ma le faletua, faatalofa atu foi. Nofo a Komiti a le Ekalesia, ia faatalofa atu foi ia te outou le alafai mai i lenei taeao. Ia faamalo mo le valaauina i feau ma galuega a le Atua. Ia ae manatu ia taufai manuia i tatou i le aulia mai foi o lenei la uma ia Aperila. Ia, io. Ia ua le pe uma taeao. Uma taeao. I, ia ua uma ia le kuata muamua o le tausaga. Io. 4 masina muamua o le tausaga uma taeao. Ia tapena ai foi le ia manatua lau tapena ia Tala o le Tupe mo le faaiuga ia Iuni. Ia, ia, a foi la lena. A na o le faafesili atu lava i lau susuga i le faifeau. A, e oo se tatou tatou mea foi i malu, tatou usugafono. Manaia o lau fesili, matua ou le iloa. Oh, o lea e le i maua mai se tala. A. Atonu e maua i se taimi ona faailoa loa lea, ne i te i ua fai atu se tala ae le moni. Ia, Aua o le ke me pei ua ala ona ou laga lea mea, a ua pei o tele vaega le o ata uo e fesili mai, o le a alii e oo alii se fono ua le Koviti ma mea faapena, a. Ia, na tali lava i le tali faigofie vaega a, e sili lava le tou maliu i o i faifeau fai ai tou tala, a. Leaga e le o au o se faifeau, pei foi la na ua e saunoa mai, a o le uiga la e tutusa taua, a. E le iloa uma e taua po o le a se... I nei te i ua tafai atua se tala, ma se ua iloa e i le sao alii e matua leaga o toeaiina ma ana tama ia a. Ae lelei lava le faalogologo mai pea i luga, e alu atu lava i luga o le polokalame ma a tulaga faapena po o le Lea la ua ou, lea ua ou, ua ou, lea ua ou, ua ou faaloaloa le, lea ua ou tali foi lele i le itu faaaloalo lau tali lea e fai tagata. A, e susu e fesili i faifeau, ae lea ua ou, ua ou faia i se itu faaaloalo, ae na whanau o ke whai atu. Manaia a uma loa ka polokalame e susu luga ke Logo nge ke aku angi me nunga ko inga. Ia alu ke fesili i luga i le ofisa ku ko le ala ko a ia le afaina ka mo hoi ka ua whamanatu. Ia atonu e a foi. E maua se taimi ia ona faailoa foi lea. O le tulaga o lo o i ai ia le tatou fono o nai alofaaga mulimuli ia manatu ua fekau ma le tatou taimi o Voloti Mataafa po o Mataafa o lo o mafuta mai California. Faatalofa mai le tatou polokalame ia ma ia ma, ma o Naito lea fai mai ia pe na e susu mai ma se oso i le taeao ona lea na e tuai mai. Naito lea lea fesili mai pe na e sau ma, ma Ia, ai ona e tau sau e mai se se kaki o le taeao fua le valaau mai. Faafetai Naito mafuta le tatou polokalame. Ia malo foi tatou paaga uma. Manatu ona o le tatou taimi, ta le itula e 8 i le auaunaga a le tatou Talofa Samoa. Ia manatu ia o le tatou polokalame lea ma tatou alofaaga femolitai o lenei aso. Faafetai i le susuga ia Segi, ia taumafai mai lava i Aso Faraile, ia aua lava le tatou polokalame. Ia faapea foi ia le taumafai atu a le tatou Talofa Samoa i lenei taeao. Ia o ai lava na maua tatou alofaaga, o ai foi ua le maua se avanoa, ia toe maua foi le avanoa i le la vaiaso mo tatou alofaaga femolitai. Ia ae manatua si o tatou atunuu, fai lau talifofoga, fai lau talifofoga, ia tausi lelei le va, tausi le va, ia faapea foi se vailaau mo ou aao. Ia ae manatua se tatalo i lenei aso, pe a faafeagai ma feau ma galuega. Ta o le 12, ia o le faamanatu lava ma le faapapai atu a lau EFKS TV o le televise a lou aiga, aua ne i galo lou Atua. toe faafofoga ai i le feau folafola o lenei taeao, ia ma faapapai atu pea le agaga o le Atua po o fea lava ma e nopiai ai feau ma galuega, ia aua lava ne i galo e le tuuna tatou e le agaga o le Atua, taumulimuli ma faamalumalu i so o se mea tatou te i ai. Tatalo mo i latou ua faanoanoa, ia tatalo mo i latou ua aafia i le Koviti ma i latou ua faataotolia i so o se gasegase. Ia aua le fai mea ita ne i agasala, aua le aitalafu, ia sou alofaaga mulimuli segi faamaea ai loa le tatou polokalame. Ia, Samoa e, ia o lena ua saunoa atu ia le Alii Pule e tusa ai foi ma le tatou mafutaga i lenei taeao. O le lagona lava ia ia i maua e le o se faatupu vevesi po o se faaoloataua. Leai, o le agaga ia te i maua ia e maua le fiafia. Taua ia o lou fiafia. O le a mafatiaga o feagai ma oe, pipii i le Alii. Ioe, e leai lava se isi, e leai lava se fomai. Ioe, leai foi se isi e vave ai ona suia ou manatu ma ou lagona. Ia, ae i lenei itula e momoli atu le faafetai tele i le faaavanoa mai o lou taimi tatou te mafuta ai i luga o le o le tatou polokalame. Ia, e momoli foi le faafetai i uo ma paaga a lenei polokalame o lo o fai pea mo i latou le faufautua. E ese le taua, manaia fautuaga o lo o aumai nei. Ia, e talitonu foi le mafaufau, o le gasologa lelei foi lea o le TV a le tatou Ekalesia, ona o outou fautuaga lea e aumai, ia ua faapena foi ona tapena i ai ma liuliu i ai le Alii Pule nei ma le mamalu o le Ofisa. Ia ua piki mea taua pei ona ma fai atu i le taimi ua sola, i le faamai la lea i le taavale, a, i le oso i luga, e faapena foi la se lagona ma se mafaufau, aumai mea lelei, aumai ma mea leaga, filifili po o fea le itu tatou te agai ai. Ia e alofagia e le Atua faamoemoega ia i latou uma o i atunuu e mamao, ia alofagia e le Atua laveai, puipui ma leoleo outou. Ia aua tou te popole mai ia matou Samoa, e moi lava o Samoa, ia a lea lava e sologa lelei lava ona o le lelei o puipuiga ma, ia e moi lava ua alu i luga le faamai, ia fai mai isi o le flu masani, ae pe tau sao ea alii po o le flu masani, ae a e toaga e te faagaoioi ma e aua te faatuutuu i, ia e vave ai lava ona e poia ma e, ia o se tala atu lea Samoa, manuia tele le weekend, na tatou sauni foi i le Sapati ma mea uma o lenei faaiuga o lenei vaiaso, ia faatasi le Alii ma i tatou uma. Ia o se ma tala lea. Ia, o le tatou polokalame lea, aua foi le avea le Koviti e fai ma alofaga o le le lotu. Tatou o uma i le lotu i le Aso Sa, tatou o i le faamanatuga, ia tatou vivii i le Atua mo feau ma galuega o lenei vaiaso, ia ma tatou faanonomanu mo feau foi o le, o le vaiaso fou. Ae manuia tele lou aso. Alofa tele atu le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia ma le auaunaga a lau EFKS TV o le televise a lou aiga. I ai se mea ua paopapa lau faafofoga, ia matua atu i ina, ia e magalo ai so matou vaivai. Alofa tele atu, ia manuia lenei aso i feau ma galuega, manuia le afioga a Segipale, ia faapea foi se vaivai. Tofa soifua.